Mipum siarnak bung 35. Levi mi pawl hnenih pekmi khuapi pawl. Jerikho khua zawn, Jordan tiva khatlam ral, Moab hmunrawn ah Bawipa in Moses hnenah, Israel mi pawl sim awla an comi ram sung ihsin Levi mi pawl umnak ah khuapi le khuapi kiangah ṭilva tlannak ram pawl an pek pei. Hi khuapi pawl cu Levi mi pawl comi an si pei ih cutawkah an um pei. A kiangkap cu an caw le an ṭilva dangdang pawl hrangah a si pei. An khua kiang ṭilva tlannak ram cu khua phardawr ihsin tah in pi 1500 in a thok ding ih khua vok velah a um ding. Cun ṭilva tlannak ram cu an khua ihsin pi 3000 a kau pei ih khua vok velah a um ding ih a laifangah khuapi cu a um ding. Levi mi pawl hnenah rolnak khuapi paruk nan pek pei ih mi pakhatkhat in lai a that pang tikih a rolnak dingah a si pei. Hi hleiah a dang khuapi 42 pek uhla a zate in an tlangram thawn khuapi 48 an si ding. An hrinram ciar sung ih Levi mi pawl ih khuapi zat ding cu an ram tum le fatet thu in zoh a si pei, tiah a ti. Rolnak khuapi pawl. Bawipa in Moses hnenah Israel mi pawl sim dingin thu a pe ih, Jordan tiva nan tan ih Kanaan ram nan luh tikah mi pakhat in milai a that pang tikih a rolnak dingah khuapi pawl nan hril pei. Cutawkah a rol pei ih a thahmi sungkhat pawl in phuhlam an duh khalle a him ding. Mithah an puhmi pa cu misenpi hmai ih a thu an relcat hlan ahcun an that lo pei. Khuapi paruk hril uh. Jordan tiva in nisuahnak lamah khuapi pathum, Kanaan ram ah khuapi pathum nan hril pei. Hi khuapi pawl cu Israel mi siseh, hrindangmi a langte ih a ummi asilole reipi a ummi siseh, milai an thah pang tikah an rolnak khuapi an si pei. Sikhalsehla mi pakhat in thir hriamhrei hmang tahratin mi a that a si ahcun laithat a si ruangah amah cu thah a si ve pei. Mi pakhatkhat in lungto hmang tahratin mi a that a si ahcun laithah a si ruangah amah cu thah a si ve pei. Mi pakhatkhat in thingtan lak tahratin mi a that a si ahcun laithah a si ruangah amah cu thah a si ve pei. A thahmi pa ih sungkhat nai bik in laithat pa cu a that ve ding. A hmuh tik paoh ah a that ding. Mi pakhat in midang pakhat cu a hua ih kham ah a tulthlak asilole a bawh ih zengin maw a deng asilole a kuttum in a thawng ih a thi a si ahcun laithat a si ruangah amah cu thah a si ve pei. A thatmi ih sungkhat nai bik in laithat pa cu a that ve ding. A hmuh tik paoh ah a that pei. Mi pakhat in a huatmi a si lo nain midang pakhat a tulthlak pang asilole bawh loin zengin si maw a deng pang ih a thi asilole ṭha tein zoh ta loin mi pakhat in lungto a deng ih tumhrim si lo, a ral khal a si lo nain midang pakhat a deng that pang a si ahcun misenpi pawl in a thu an ṭhensak tikah a thimi ih sungkhat phulak tumtu ṭan loin mi a that pangtu ṭan in a thu cu an rel pei. Misenpi pawl in laithat an puhmi pa cu phulak a duhtu a thimi pa ih sungkhat pawl hnen ihsin nan humsuak pei ih a rak rolnak khua ahcun nan kuat sal pei. Mi a that lai ih puithiam sang a ṭuantu a thih hlan lo cu cutawk khua ah a um pei. Laithat pa cu a rolnak khua in a suak ih a thahmi ih sungkhat in an hmuh ih an that a si ahcun himi cu phuhlam a si ruangah laithat a si lo. Laithat pa cu rolnak khuapi ah puithiam sang a nun sung hmuahhmuah cu a um pei. Puithiam sang a thih hnu ahcun a inn ah a kir thei pei. Hi daan pawl cu nanmah le nan tesinfa pawl in khuitawk ih nan um khal asile nan thlun dingmi a si. Laithah an puhmi pa cu thutheitu pahnih maw, pahnih hnak ih tam maw an um lawngah laithat tiin thah theih a si pei. Thutheitu pakhat ih theihnak lawng cu laithat ti dingah a kim lo. Laithat cu thah a si pei. Thahnak in luat dingah paisa in a tlen aw thei lo pei. Rolnak khuapi ih a rol zomi pa cu puithiam sang a thih hlanah cun a khua ah a kir sal dingah tlennak paisa a pek khalle nan sang lo pei. Nan kirter asile nan umnak nan ram cu nan ti borhbah a si. laithahnak in ram cu nan borhhlawhter ih mi pakhatkhat an thahnak ram thianter dingah laithatpa an thah ve dah ti lo ahcun sualthlah thiannak dang zianghman a um lo. Nan umnak ram cu borhhlawhter hlah uh, ziangahtile keimah hi Bawipa ka si ih Israel mi lakah ka um a si, tiah a ti.